juguetes que pudimos recolectar. Esperemos y para el próximo año la comunidad nos siga apoyando, nos apoyen con más juguetes y así todos van a tener sus juguetes. Pues ya se terminaron los juguetes, agradecemos la presencia de ustedes que hicieron posible también este día y pues vamos a ver qué más dicen los compañeros. Bueno, también agradecemos pues a los diferentes negocios que estuvieron apoyando ahí en Ferretería Rosabel, al mundo del disfraz por estos bonitos disfraces. Ahí también a todas las estéticas, a toda la familia San Marcos. Ahí también a los diferentes negocios que nos dieron los juguetes. Sí. Y nos esperamos el próximo año, esperando el próximo año sea más grande, tengamos más regalos para todos ustedes. Y luego, aquí los compañeros también van a decir, tienen unas palabras para todos. Pues muchas gracias a toda la gente que de alguna manera nos apoyó con su presencia, a todas las personas de los establecimientos que nos apoyaron y a todos los niños también que por aquí estuvieron. Y pues una disculpa de antemano pues a los que no alcanzaron, pero pues con mucho esfuerzo se hizo esto posible. Y pues esperamos que para el próximo año esto se vaya mejorando.